dari karya lokal menembus panggung global. Fenomena kicau mania asal Indonesia resmi mendunia. Bukan cuma di Indonesia, Demam Unik ini sukses menarik perhatian orang Korea, bule, Jepang, bahkan Thailand yang ramai-ramai memparodikan gaya khasnya. Bahkan saking viralnya, akun TikTok resmi klub Liverpool sampai ikut meramaikan tren ini. Nggak cuma itu, ada juga momen epik seorang bule seru-seruan ngajak anak SD untuk membuat tren ini. Menurutmu, ini layak dibanggakan? Atau justru akan membawa dampak negatif bagi generasi Indonesia ke depannya? Tulis pendapatmu di kolom komentar ya.